Abu tawlete. Pardulu sahali mauliate madi tuhatta. Mauliate nang dihita saluhu. Dinazongjok kita di puguni alamanong. Imana makalassom. Dinang tabba sada keluarga di peperannya buta nagabi. Alani tamahita madok mauliate tuhatta. Asanggiat di keluarga naik barong. Keluarga na tabba di peperannya buta. Sibat tua sibat kasangapun ma takatiki na yang roh jalan naulo gawe naulo horas sibat sangat na tua buwe ma si hutun tua tai takatiki na roh alani man wain dihita rasa suhutun diras niro hatta makamalatehun tiba sebasan itu nok sapi da tabba keluar kata tamahi tamadok molate tuduhat tai alani diras niro hatta ala ronggo tapatupa songon nakalas 1.000 dulu tak sadarion da silawan nami tu anak nami dohok permain nami amang hasian dohok permain nakaningan zamita na pinasa na boso itu hatta na pinasa na tuhan parmahani mahum mai dinamadalani permata komuna tuaka tiki na yang roh mariti manuai dilas ni rohana bisa luhukna keluarga besar si tijak doa akan memburuk tadi juga hati kiong alat apa tu pada somong partorong ba manak somong dia benongan akan abui pinatu panihami akan ada tuan song limanong akan memburukta tok kama anggo panarit hau mas tanya nama kita toka nama ngihut asa buyak kaulau haruan marharuan dihita toka tikinang roh song lima tolong somong patujulo ni hatanami tuan ami dohok permen nami alani amang permusik alam berlasiro rohani juga kasitikan peparan dan punami dalam tab basada keluarga yang baru di tengah-tengah nami alami bang mazo amang dihami godang mula-mula las peruma amang tu godang sobat Maulati mga amang namalo nami ngatung dia ho pagduan nami asa diat panggabian diat pakaurasan kompartu pagduan nami di anak kami lo perman nami bay mamang godang mangaliati
kami. Pelan mekel mahami teh. Uli maruh ni gamang. Uli maruh nohon permain. Jadi opin wain. Mula rok sih honong muak kamang buru. Kau masih rok malay ulang mamaksara. Sari hobuli akal tu ada masulgu. Ini. Naung mancar pas berbagaso. Lain kami nang bau nami di bagas kikion. Do Tuhan makalas sebutna. Lima ada dari bula-bula. Tidak roh kami sonari. Pas haton hatanau di dua hatanya dengan. Tuhu amuna seluruh na bula-bula nami. Ada yang semua dia pendok kepengen nami dari bula. Tang nama tuis, tang nama dahuli. Tuira dapat pahami. Lima roh hamma son dia kepengen nami. Sudah bina hamna son ina kan gelem kinang roh. Dan waktu dia mau permusik nami. Pangiluhan na roh hamna. Asarohami. Manong-barong bahulan nami makalason. Lumubi na namin ang bau nami nang andalo para ko ang bagason. Bekang mazo mula-mula na eh. Oh, nasa kama dia di.
keperbagasan. Dari nami do bau nami bagian tiga. Angkia ma keluarga bahagia lah tidak. Cuci kero tuan anak itu bolu. Jadi pakor honda ka raden hula pasu-pasui leonan Tuhan tuhida selu. Harus mau hula nami. Harus main boru muna. Soalnya apa tuan nami song. Alang boru na lagu do yakkan aporuna. Molohan ka hula-hula masalah sidurhan. Kubera kami di bagbayan muna, di tengari dito muna, masalah sidurhan namin. Isopah mulu hanak ka hula-hula mo. Iro aka ayat, tatapi huti aka mangboro. Alay mangboro tangyang kami itu tuhat na martua di bata. Ihamu aka mangboro namin na matua. Sayang yak ma, pepek sarmatua mahamu to kari na mangihutom. Dia kada dara akal bibire nami, akalay nami. Saya sipur magulang may to katikinang rope huti mo. Dia kana marsikola, ilo Tuhan Maha Bistara. Dia kana mangil karejo, tabuk maka karejo natama, siluluan yang kawira nami itu akatik kinangro. Disikat itu hat mapabenam munay, na Tuhan nakana hulang. Gabi manani ulang muna, silur napapanam muna to akari naman hutong. Maulo tuk tululog pihamu akan borudok na boru. Saya tabuk ma, apipakan alomak. Salah muna. Maulo tuk tuluruk pihamu, tabuk ma, wal natiyo. Asa di jolo ma. Si pariakan diburi si petion itu ngatonga masih herungguan sa loob na pinamparmo ang boro nami. Daktar balas sami ang boro pagkay namnay. Alay po sa roha nami matangiyang tuhata mana mapulsun na unadengan na binay muna Tuhan niya kahula-hulam. Asa si Toro manakana si Toro ating rugundo bunga. Toro pa niya kahula-hulam na marharangki las mangihong manahot tamuna ang boro nami. Jadi wahamang boro asa roha melaho mana bine hamu kambor na bine berzudo na boru so ni mapa Mana bine pas-pas na pinasa unai iman sabina Tuhan yakka geleng mabudi ma. Gabe maka tama iro manate ma. Jadi emang na malu nami ngalabe suruhan nami kumparan ne punami do akam boru nami na burzom. Ala nunga sikop sak kami bona suhuto do boru nami. Iro na matua tinaho wal tio bi ngat mata. Padahal mari hamis tio las pedung madohot hasata. Jadi pertikaian hulak kayu matu hula-hula nami. Hula-hula nami saparadatan opuraja nami. Namang ukupami di hutau. Kita tutuhatta perdengan bahasa disiala dengan bahasa nama ngalian arina uli arina tiur di bagasan tikion ima di nama jalo pasu-pasu perdungan saripeo anak do boru siap kurian itu hatta marhiti nabosona. Kami pe toktong pertanyaan ma tutuhat na pertenggan bahasa anggiap ma di nang menjalu pasu-pasu pardongan saripioni sebagai seorang itu hatta tu hari na mangihut gawe rumah tangga siti rumah nasida di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni masyarakat lumuwi ma nang dijulu ni itu hatta laos gabi rumah tangga na gabi situ buhon anak situ buhon boru naulo mangihut naulo pangihut tu hari na mangihut Matutu di sialani di tangiang pangiruan nami tutuhat tapartekan bahasa dohol nami mah hatanya pasani opunta si jolo-jolo tubuh asa bintang na romeris terbun na sumurap di dulu namai perbatuan tu hari na mangihut situ buhon anak riris baru torok dengan namai sahat tu na samur matua. Matutu Matutu asa emes tabatua parlinggo man di siborok. Tuhan taru sile tua sudah mahu dapat tua. Matutu sahat solu sahat tuat ya. Nunggu sahat di bawah sasadarion. Majal pasu-pasu pardongan sarikon. Tu hari namanya sahat horas
sahat gabi. Matuto. Matuto. Ini Amang tulang. persing gabi. Oh tulang. Gabi. Ayo tulang na kaning ala di baga sa pasina lang kun. Raja nami ala atas nama beretan bulu hubur hampir nung kahula-hula i mana dokom mana. Raja nami joloro masuk kami holan. Kulat tangan nami pe holan. Kubek kami ke tulang. Boto hamu do keleng mi tulumu do bang semut dia be. Apa gusun nami. Boleh baru hari tulang. Mulai di jala, mulai di gabi jala. Matulang nung areza lo hamu gondang muda-muda do gondang somba tomat tanah marturi bata. Di hata na uli na nasa mutu berim nai. Macak kumabaran na macak kumatubina. Raja nami molo sungod dia binuang aroro nami sungod na madaputok kamu tok karuhan na tuis manaruk kulo mula. Ale bulu tung namar huli. Nasilaw man ni huli tok katik kinang ro. Sungod dia pinong nabuhi terpasat kami raja nami. Sungod dolan na marsoba tu hamu uli maruhan raja sirboti mami raja tulang. Gabi jala horo. Kalau nami bama nama nomor sing. songon hata ni situ tua bagon namar hanto na negawatan di European otik susadia na hupasa tami dalam marmeme batu hatama nama masu songoni mahata padohan siang hari matututulak ana dini hodo di hita la siroha ima dinong majaro pasu perdoka saripeo pau puniba si David do pau puniba boruate nakita kasdo hata ni hatta nabi na zozori na nyodol honni amat tabadita nak songonau pau pasian di hamuna dua
mau lepas do anon hata itu hatta nang pinatorangnya poson itu hatta nakin dipakai hamu di usahan ni para matang kaum haholongon iro nang riko ate mars bajulu-juluan mengudah daringkan ima lawatan ni holong jadi semua pas nolak di hauna dua khobar tuak ke pendidikan nang sinalomu mungkin nunga tumi bobe pangatusio hola pengalaman do dihamu na yang kedua pengalaman na berumah tangga sa untuk yang pendida daru na tamat iro dangaru na tamat iro nakin berturu isi na tamat dangaru ngate jadi semua ini masih horok kutu hamu na dua pohon nami boleh ate mati tu hatta sayang dia marumah tangga na ulo gabi na ulo horas situ hona anak situ boru hamu dua katikin yang ro pasu-pasu itu hatta langsung ini mah ho boru upungi paimau doh dihela di son dinas rohat dari senarion mandok oleh hati kita Tuhan tapi yang swasta songon nak cerah do oleh hati Tuhan do dapat pahoni na seminggu rodo alu gugu ribus gugu alai ari senarion tarok mau oleh hati Tuhan songon masih rohon nami tak boleh kejang masih rohon nami son atik petrof pamila na ludang mula di son satu karya di pariwa mula si sarahata si sentang yang mohani manang yakon dulu tasenarion asa tulus di begasar nasi roh jadi semua ini masih roh nami gohan nami masa onatan dua-dua asa bintang menaruh bilis obun na sumorok di dulu berbatu tuarin yang roh di pasu-pasu hatta bari hamu dua anak rilis boru torok dongan muna may sahat na sa rumah dua matutu siruan hari-ara di patupan di rumah ditambah dia kanang dinalom ito doh hela dia ke anak na sangat saya di doh hatta may doh boru akan dua matutu sahat silugut dia saat dulu tas radio di ulas roh saat may hamuna horas dila sahat ma darian batu tong lima silhon nami amang permusik kami ay di horok korong ina ni udang ni hasudo di so siang pemerintah desa BBD LPM do akali-ale dos marwata dos iso pasatota baru menona sa tatalo kotorta mau lihat dos roha ay dos roha soro dia jadi Song baka akana istilahnya narong terkait instansi ima satu senar baru alali marang song kemusyawaratan so ini mah udah pola BGB gudang ada seperti jadi siang hamil LPM anak sahak do dengan ni hasuhu to hami LPM son oni da karong manakin dangal di gudang na aseniahan otik na gabi juar kon jadi wal hami LPM dos wal nami om masih pasang nami siang LPM labe jalamu inang lido BPD ora juga kamang ngade lunga ada kopi jadi songo lima pemerintah desa iya jadi songo lima mang permusik kami gabe saya suruhan kami di udah sedari oni di nama calo pasu-pasu pertolongan sarepeon di anak kon nami asa beritesenya mang Dilo dua bermula do gawe bermula horas baik kan godang mula-mula laos ima do godang lihat-lihat beda masih gawe mang sarok kamu daw
sira itu aci mama jalo pangalan nam to katin ro ilo tu mau tuk tugule pe si tok kinama de nami to katin ro baru tuk nama kail pe hamu ro meradu sila bota mamu boleh akan tiga bangun makai akama oh bisa lah horas mangadobi dohok ma manggoki gokod ho juzu muna mulai ada mari tuhat tahu berik kami ro tumas seria deletiu aryo dilihat tuhat hida dihamuna aman doto leku dosa undangan itu kami makatai kami nak janing kami mah diutus tim tasian center lau makalason gukum munai sudidu kami mana ngak kamu tuh kadik kina nengro aset terdapat tamu na dudu nabi narsitan ni rohamunai takap suhu kami mulu muka pardonga sepat pardonga sari yang baru dan tol babakan dua tuhat do nungan itu lah muna kaneng barita di tuhat tai gabi bohan muna me itu akatik kina nengro disojong jong kami utusan di Birma lau manang yakok kamu asal dia tuh akatik kina nengro gabi hamu tuan anak dua boru alamat segurang doa ka si urusan ni akatinta neng batok dotian doa kentuson alay terorong telepon kami maju sama dan nasi terorongnya di mana pada dahulu diri na tuh parangina no las parhigion dohonon nami bawa dohonon nami maju ita seluhuna si anak milutungi nabi nawurani parangina do litong hoda anak ni si rezalutungi deh duduk kami selitong hoda asa dohot kita salzukna manang yakun asa rabok na ni luat jupang na sinalahan urok kendo tu Birma ho anak nilutung ho paring ka paranginap asa dukuk parangina ni ho rasa bang boroin de mana molitong ho ta ngana julitong ho ta ala idang nama dok pendang bangunan molitong ho ta ido na upay pesan na tuhamuna sa luhun na nawawalong yami na dison litong ho ta paborhato sara anak nilutung marga sinaga bisod do lutung na titui marenganan mangil dukungan kami sa luhuk na tuhamuna alayan ko haroro nami namang gogi guk do juzumuna do manang yakok kamu mo lutung songon dia be songugat ini taddo ngi salota dan nabar tuis sama mulu holit hana ni puttare segiat dan ni holit mulu tugtugal sa kilo be na binasaha ni salota andiak ma bakira sa daw mazusyan na sumono tanyang ngani tuhat tama na manggugi basbasuna tuwak kadikin na nengrok asa songon ni dokon ni upama madoron nani asa bintang manarubiri sopun na sumorok tuzulan ni Aryo dihamu na namamuka pardong asari biyong na baru tuang anak mau rilis baru to asa rumah isuk may baru rumah garuga tuang anak nabi isuk mamu do baru na batas marroha saat disuruh ba saat matu batean nunga huwaru bihani ulau di pamasuk-masuk muna horas mamu saat jaga gabian oleh tusuk anak perpihakan nama las marwani badan las marwani tadi basa ma lay tung tangan menjalang pihanyak ka laiku las marwani badan mulas marwani tadi murah jadi kami terima di hamu bawa puniba Allah bagi kami na kaningan songon ima tupal na liyaw niya ima amat tapadida holong ido gabi mga raw tamuna nalaho ima badalaton sulumuna dinamamuka hamuna pardonga sarifiyoni ang dia matutung martinangya mata debata isahak pumay tuha muna dito soni ba diharro nami tumpe songon diharro nami non song nalam rameme las maroni bada muna las marano to di muna soni ma jo siak kami mau jadi jadi pelatih hulu-hulana satoru sa tugijak sa gijak do tutor raja nami
Irok na tua nak sudut turun nang jadi sakut jadi bagian. Dak sudut tang masoba menurut buka hula nampai sifat surya. Raja nami jalan mula ya sarojo kami lahom menambun ban boham. Sami. Gabe de la ora. Mula no sama-sama. Imana yang muna persona tongki di hami. Gabe gani muna hidur na bina muna. Batu tu. Dia songoni ma neng Roma hami sono lamar me menyarak pon nami. Bama jua mau. Gabe. Permisi ngami. Gabe mah. Anak kokiro hamora dia. Oh. Anak kokil hamra.
hula-hula nami si Hoping nanyabangan rumah meraja nami. Buksan ti hula-hula nami si Hoping hula tulang nami sejak kita merakuk tawadaro. Buksan puri hula-hula nami siapsuri. Hula-hula nami sinabela. Marbut. Hula-hula na marhamarangi. Rumah meraja nami. Dohot. Buksan hula-hula nanyabangan hula-hula nami doon nga sa paradatan yang ikon. Asa basan waktu tunandirohon tayo. Apa mang baru panong-panong itu kurang. Apa permusin namin? Asa upang suwado na namin. Paano mo naman?